Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na msango babe dongolasu o dinala tete muna na mudimu sangi. Amen. O nyola jowe lasu labon bawenge di mala o langa o kalata Galatia bepasimtoba mwimba mwa busu. Na di malanga mo esele bisodi longe mwenge ebuya na mwalalo na miba sedika kila loba jongise uonja. Sedika kila loba jongise uonja. Na tonja no dube na muna umoloba. Aleluya boboy na dube na poi nongisabe onyola mayama Yesu. Aleluya boboy na dube na poi nongisabe onyola mayama Yesu. Tonge yanye nondutu ne sodi Yesu ama bambe mbato omwititi. Aleluya boboy na dube na poi nongisabe onyola mayama Yesu. Aleluya boboy na dube na poi nongisabe onyola mayama Yesu. Jongiselasu tete lende o mayama Kristo. Nintika maya nyena nilene di biso. Jongise la kengenge na lambale. Ne jongise di masebe nonde tongo ya na dube. Na dube di mabaise biso. Na di biye na teitei. Nde na lope njeo makwali saneno biso. Painse biso na mwenen mongo. Na diwele sontane ya lango odinala Yesu Kristo. Amen. Di malanga o Galatia be pasi mtoba mwemba mwa boso oteneti la bena a bonate. Di use di bambete moto. Binyo batoba mudi. Tesemo na mudi mapi. Nde wamenepe o nonge janga meye na osiyabe o kekisabe. Amen. Bandolo o Kristo. Mun mwemba mumabola biso malea mbutani ba. Mbutani ya boso ngendena di biye o kwalisane motonyena nu wusi. Biya la kwalisane moto nu wusi la baise nangea. La baise sipsela nyolo. Nde na owelebene di nangea to sipsela nyolo. Etenge na mulema mongo nusibe mulema mwa bekoki sedi. Nde na muwande nde betemedi ba ndedi ba loba. Betemedi ba lakise. Nde na nyongi ojongwa ne muna songo to muna nyongo. Na aibepe mbole bobe nde atimbende mbole boam. Bandolo o Kristo emenene sona buena o mwemba mwaluba. Bobe osangame o wanda be. Nde jangame mbia neni di mongwa no ba pepe o sisiki mempe o bobe. Papa loba momene abe biso. Mulema mwandolo na mulema mwandedi. Na di biye neni di makwali saneno ba bena di use di bambeno o dinala Yesu Kristo.
Amen. Tete na mabola wa masoma o nyola yene yala wa bedi no biso wenge. Yena yende di bongo. La bolea la owa o mwemba ndena o mambo wa masu. Abia biso mlema mwandedi. Abia biso mlema mwandolo. Obole pe biso epolo na tongo ya nandedi na ndolo. Di polise. Bitukwedi bamuna tete tomuna yeye. Abia biso mun mulema. Na dibiye okwalisanele nebuka nanika. Abia babi na bamasobe odi use. Na babi bebebe ojembamo. Nde na tukwa bidangwedi. Onyola edubad na la munango Kristo Yesu sango. Odi alongo namba wakeno mkusa na bana banywe. Embe babo. Odi alongo mambo wa masu. Na dibiye kwalisanele. Nde tobo mwemba mongo. Na muwelebe mwemba mongo. Oweni jita bamala no ojokwa. Bidangwedi. Na batimbiselenika o mamboa. Nde na ube polo babu ube bolo. Na jenene la Kristen. Diwelebe di wengisa na bane batu. Onyola bon bunya boyonge amentele windamon. Onamse biso na muyao na ndedango. O dinala Kristo Yesu sangwasu. Amen. Yehova loba momene. Anamse binyo. Amen.